Ladies and gentlemen, the President of the United States and Mrs. Michelle Obama. Staff, order. Order! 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 Ladies and gentlemen, the national anthem of the French Republic, followed by the national anthem of the United States. Arms! Staff, present. Arms.
Order! Right, order! Arms! Mr. President, the honor guard is prepared for inspection.
Treason! Treason! Arms! Thank you. Colors, ready? Hut! Ceremonial! Hut! Heat! Colors, stand at heat! Staff, ceremonial at ease. Good morning, everybody. Bonjour. That's the extent of my French. Few places in the world warm the heart like Paris in the spring. This morning, we're going to do our best with Washington in the winter. Bonjour, cela représente à peu près toute l'étendue de mes connaissances en français. Il y a peu d'endroits au monde qui réchauffent le cœur autant que Paris au printemps. Ce matin, nous allons faire de notre mieux avec Washington en hiver. France is America's oldest ally, and in recent years we've deepened our alliance. And today, on behalf of the American people and Michelle and myself, it is a great honor to welcome my friend, President Hollande, and his delegation for their first state visit to the United States. In fact, the first state visit by a French president in nearly 20 years. La France est le plus ancien allié des États-Unis et au cours des dernières années, nous avons renforcé notre alliance. Aujourd'hui, au nom du peuple américain, de Michel et en mon nom propre, nous avons le grand honneur d'accueillir mon ami, le président Hollande et sa délégation pour la première visite d'État aux États-Unis par un président français depuis près de 20 ans. Yesterday at Monticello, we reflected on the values that we share, the ideals at the heart of our alliance. Here, under the red, white, and blue, and the blue, white, and red, we declare our devotion once more to life, liberty, and the pursuit of happiness, to liberté, égalité, and fraternité. Hier, à Monticello, nous avons mené une réflexion sur les valeurs que nous partageons, les idéaux qui sont au cœur de notre alliance. Aujourd'hui, sur un fond de rouge, blanc, bleu et de bleu, blanc, rouge, nous réitérons notre attachement envers la vie, la liberté et la quête du bonheur, et liberté, égalité, fraternité. For more than 2 centuries, we've not only proclaimed our ideals, our citizens have bled to preserve them. From a field in Yorktown, to the beaches of Normandy, to the mountains of Afghanistan. And today we are honored to be joined by 2 extraordinary men who were there those historic days 70 years ago. I ask them to stand, proud veterans of D-Day who are here in attendance today. Nous avons non seulement proclamé nos idéaux, mais nos concitoyens ont donné de leur sang pour les préserver. Depuis un champ à Yorktown, aux plages de Normandie et jusqu'aux montagnes d'Afghanistan. Et aujourd'hui, nous sommes honorés d'être rejoints par 2 hommes extraordinaires qui étaient présents lors de ces journées historiques il y a 70 ans. Je voudrais les inviter à se lever, de fiers vétérans du D-Day, le jour J. So it's no exaggeration that we stand here because of each other. We owe our freedom to each other. Of course, we Americans also thank our French friends for so much else. This capital city, designed by L'Enfant, our Statue of Liberty, a gift from France,
and something many Americans are especially grateful for, New Orleans and the French Quarter. Il ne s'agit pas d'une exagération que de dire que nous sommes ici chacun grâce à l'autre. Nous devons notre liberté, chacun grâce à l'autre. Bien sûr, nous, Américains, nous devons remercier nos amis français pour tant d'autres choses. Cette ville qui est notre capitale, dont les plans étaient dessinés par l'enfant, notre statue de la liberté, un don de la France, et une chose pour laquelle beaucoup d'Américains sont particulièrement reconnaissants, la Nouvelle-Orléans et son quartier français. Mr. President, like generations before us, we now have the task not simply to preserve our enduring alliance, but to make it new for our time. No one nation can meet today's challenges alone or seize its opportunities. More nations must step up and meet the responsibilities of leadership, and that is what the United States and France are doing together. Monsieur le Président, à l'instar des générations qui nous ont précédés, une tâche nous attend, laquelle consiste non seulement à préserver notre alliance immuable, mais aussi à la rendre neuve pour notre époque contemporaine. Aucun pays, à lui tout seul, n'est en mesure de relever les défis du monde d'aujourd'hui ou de saisir ses opportunités. Davantage de pays doivent s'impliquer et assumer les responsabilités du leadership. Et c'est cela que font les États-Unis et la France ensemble. To our French friends, I say let's do even more together for the security that our citizens deserve, for the prosperity that they seek, and for the dignity of people around the world who seek what we declared 2 centuries ago, those unalienable rights, those sacred rights of man. À nos amis français, je vous propose que nous fassions encore davantage ensemble pour la sécurité de nos citoyens, pour la prospérité à laquelle ils aspirent et pour la dignité des peuples partout dans le monde qui désirent ce que nous avons déclaré il y a 2 siècles, à savoir ces droits inaliénables, ces droits sacrés de l'homme. President Hollande, members of the French delegation, we are honored to have you here as one of our strongest allies and closest friends. Welcome to the United States. Bienvenue, mes amis. Monsieur le Président Hollande, chers membres de la délégation française, nous sommes honorés de pouvoir vous accueillir ici, vous qui êtes parmi nos plus grands alliés et nos amis les plus proches. Bienvenue aux États-Unis, bienvenue mes amis. Mr. President, dear Barack, dear Michel, ladies and gentlemen, it's cold in Washington. You're right, but it's a beautiful day, great day for America and France. And I will speak in French because I am obliged to do that for my country. Nous sommes ici accueillis, ma délégation et moi-même, avec une grande hospitalité de la part du président américain et des autorités. Et j'y suis particulièrement sensible. We are received here, my delegation as myself, as friends, and I am particularly touched by this reception by the President of the United States. Comme vous l'avez dit, une longue histoire nous rassemble. Elle ne nous a jamais séparés. Depuis Yorktown jusqu'aux plages de Normandie, chacun de nos 2 pays sait ce qu'il doit à l'autre, c'est-à-dire sa liberté. We are always united by a common history, from Yorktown to the beaches of Normandy. As you said so rightly, each of our countries knows what it owes to the other, its freedom. Hier, nous étions à Monticello, la résidence de Thomas Jefferson, ce grand homme d'État américain qui fut aussi ambassadeur de France et qui demeure l'un des plus beaux symboles du lien qui nous unit. Yesterday, we were in Monticello, Thomas Jefferson's residence, a great American statesman, once ambassador to France, who remains one of the most beautiful symbols of the ties that unite us. Cet après-midi, au cimetière d'Arlington, je remettrai la Légion d'honneur, la plus haute distinction française, aux soldats inconnus américains, et je décorerai les vétérans de la Seconde Guerre mondiale que je salue ici avec respect. This afternoon, at the Arlington Cemetery, I shall award the Légion d'honneur, the highest French distinction,
to the American unknown soldier, and I shall present American veterans who fought in the Second World War with an award, and I'd like to pay tribute to these men. Je veux montrer que la France n'oubliera jamais ces soldats anonymes qui sont partis d'ici, de leur foyer aux États-Unis, pour venir libérer la France et toute l'Europe. Nous leur rendrons hommage au cours des célébrations prévues dans les prochains mois en France pour le 70e anniversaire du débarquement. Et je souhaite, Barak, que vous soyez là, ce jour-là, le 6 juin 2014, 70 ans après le débarquement. Thus doing, I wish to demonstrate the fact that France will never forget the spirit of sacrifice shown by these American soldiers, nameless heroes, who left their homes to liberate my country and Europe. We shall pay tribute to them during the celebrations that will take place in France to commemorate the 70th anniversary of the Normandy landing. And I hope, Barak, that you will join me on the 6th of June 2014, 70 years after D-Day landing. Nos deux pays portent des valeurs universelles, celles qui ont inspiré Eleanor Roosevelt et René Cassin pour écrire ensemble la Déclaration universelle des droits de l'homme. Our two countries hold universal values, values that inspired Eleanor Roosevelt and René Cassin to write together the Universal Declaration of Human Rights. Et la France et les États-Unis sont unis aujourd'hui encore pour faire prévaloir ces valeurs. Nous sommes ensemble pour combattre le terrorisme, ensemble pour répondre à la menace de la prolifération des armes nucléaires ou chimiques, ensemble pour résoudre les crises au Proche-Orient, ensemble pour trouver une solution en Syrie, ensemble pour le développement de l'Afrique, ensemble, toujours ensemble, pour lutter contre le réchauffement climatique. We stand together to fight terrorism. Today still, France and the United States stand side by side to make these values prevail. We stand together with the United States to address the threat of the proliferation of weapons of mass destruction and chemical weapons, together to solve the crises faced by the Middle East, together to support Africa's development, and together to fight global warming and climate change. Notre volonté aujourd'hui, le président Obama et moi-même, va au-delà de l'amitié entre la France et les États-Unis. Notre volonté, c'est de bâtir encore, toujours, un monde meilleur, comme l'avaient rêvé Jefferson et Lafayette, comme les révolutionnaires américains et les révolutionnaires français, à la fin du XVIIIe siècle, l'avaient imaginé. Nous portons une même promesse. Nous avons le même rêve, celui de faire avancer nos peuples, mais aussi de créer un monde plus juste, plus sûr, plus humain. C'est ce qui fait que l'amitié entre nos deux pays n'est pas une amitié comme les autres. Elle est une amitié au service de l'humanité. Today, we stand united, and we have built a model of friendship, a friendship that is the best recipe for a better world, a world such as the one that was dreamt by Thomas Jefferson and Lafayette. It is not just about friendship, it is about an alliance that will enable us to make this world a better place, a safer place, a more humane place. Monsieur le Président, cher Barak, je suis très fier d'être à vos côtés pour cette visite d'État. Vous êtes une grande figure ici aux États-Unis.
et partout dans le monde, parce que vous représentez ce que toujours nous regardons dans les États-Unis, c'est-à-dire que tout est toujours possible pour ceux qui veulent se battre pour les droits, les valeurs et la liberté comme l'égalité. Vive les États-Unis, vive la France, vive l'amitié entre la France et les États-Unis. Thank you. Mr. President, I am proud to stand here. You are this great man of the United States of America, and you represent the United States of America, a country where everything is possible for who wants it, a country devoted to freedom and equality. Long live the United States, long live France, long live the Franco-American friendship. Thank you, sir.